Khaghi, ipuna isina no kughola lono, khikela, ipa ghola ne shinenje, ikeno nguye, yale hiye, ipi jumza tsümla sai. Ushe, hiye, an, kikhiye kukela, ishina ninguno hile na küptsa nani. Ikehu, ani ghusha ghili ghola na pe thana nge thono. Ite Bible lo na pe tha kyo ko ghola ya pe tha monani. Kushe kena papa ye khaghi, ningu papu ningu pasi ye, hipa ghola na khe kena kyu, hipa ghola ke. Hoksha. No, apu he kushchenje, he. Ai, so. Ya, ayola ke onu no kile ganna. Eta. Apo. Tagapu chinin. Kuta kala. Ju. Ikul to mona, nonga sasü ala ike gauna, no po sinje mo kela, no kile ganna nya apu sasü. Ye to mo ta pena. To mo ku to ku no to mo ka. Je to ne. Ya. Lo ya. Akhou no vitomo sasü küpta chekile he. Hoche ka guye kümsa mono. Pijo. Nihozü, tsaqi kümsüju, timi khakime, kimighilu chemu. Ikemu totimi ye, anhe kivi, aghüchu kivi lono, akibo kutolu cheni. Ingake, ino pulo ani, ni kila, ili cheni ipi pe akeu ye, kitimi shini cheni, ino pacha juluva, tighenguno ni ye, amakishiu shini ke pulo ani ke, o kümsü, kümsü kitheju. Ai, Shimla thono. Hokshe ye khem kumala. Luto boy khem kumala. Ne te pulosu tsamo. Ena, anga nem phike. Ite hi he poko ho kuwa ke. Emo ipughi o, ipi shike ina pighi ani ke ina itha antono niye kila tuva na, ikeke niye one. Nono pighi thi pighi ani ata khawa. Kyo. Hoksha. Ya, aputa. Amanana. Panna pighi thi pighi ani ba ke. Kutono. Amakishiu shina ya. Amakishiu izo sagaru. Ye, ipu hi sasü igha no. Tomo. Ye. Noya, ku te iken kela ni ne, o usho gijim tha pike. Ikehu. Shi. Toshilena. Lo kilo ne pepe na. Ike. Ata. Akhwa ya na nya. Ti khai tin lo na. Aye pe pepe kile na wa. Kile na no no. Pulge pumla ke shini. Ipo ningu, he tsekha tini tsala lono, ishina, tomo usha ghili kukala, junawa. Tono, toshilana, papi pashe pani thaine vage. Apiye ku tsamo pisul mo vai. Tono, tehe, ningu, Tikhe tini, kikhe kili, ipchekeu. Tiye kughola nna kishi kikhe kili cheni. Kughola nna kishi tikhe tini shi cheni kela. Ningu, auhulu dala ke pethani. Tighenguno, Jetonu! Ho. Ota! Hocho! Ngo, tomo kumai. Tighenguno, ningu, kikhe kili venje, tomo! Oksao, opa, ko sagro, kutoi kem pika chenjala. Ya, aza na sheli. Isho nyo zna ya, yung kupulu zna, bana ya chona. Apo to monga, apa san pa sa se yung. Isho nyo zna kupulu zna shilo. Apo ge tishin tono. Jodoli. Ha, zakhara he. Hotem kota pejule po. Ha. Aksha. Ha, lwe ki mlan ta. Ishoqa jujulia wa kutoi kisho inyala. Tomono no ku kho khuchenyala. Thogono. Tomono elujini. Ikemo. Hi jatolungo. Toshi kümana, tomo sasa khoro ku kisho ko cheke lamtai. Ji ghunum kana. Aha, akhalo ke tona he. Asa kawon chene bo. Apum ko. Sasa samo. Jetel na pala. Ku bekela ke panjala. Nong tsüru penje. Snow zikle gana shozlana. Ajita siringe ma. Ya, jetole. Ho jetole aji. Ya, asi gile ko api pumna ke. Won shebe. Hipau ko tuchele pewe. Atai shonyo zu noi kha nna ma chu ku ro mun ma. Ai. Ito bolo da. Kungule je ko te rinje na. Nono. Opo tuchom ke tuchom la ke thona ne ne. Pakha kümla, pakha kümla, to pa ma ko pa so bela le. Ike. Oksheu. Ti pa mo. Nto mo ya. Iki mlanani. Ipupu mlanani. Ike. Ishina ina. Nto mo ya ko ko khala ha cheni. Ko kuchu khemlo tuye chengala ino ju pa na pi. Ana te. Alo kuami. Alo kuami. Alo, oi, shoni hot no bro ke. Ini ko nunga la lo ne lo. To moya ko te chana la nyao ja ne. Kono na shu to mo chula ngala no moya. Ti poko jum za kilo. Ye kushe, ina hono pap no pas na na, asha kati si pe thai ni na, ti si chul jen chul jen ke. Te ga uno. Ashi chul a ke hono, za, room za ke puka, ye ga ke puka. Ipu kuno no chul ga la ti ye. Alho a go kutsu ve cho no, ita ga apna asna na pet me ke ne ma ke hono. He chul ve ke ye. Al cho bu kum hap ke.